Hello guys, welcome back to my channel. Joto lamsagani kwtal vlog ahina hai. Hingke tini hingke o borok ni, o bura songni birthday do. Hingke tabuk chwng kisa nokni bagwi manwi pailainani hinwi nai. Hingke cake rok nai phainai. Hingke outing bagwi nai tabuk ongkhorlaijak, watwi bo phai tongo kisa kisa. Hingke omo khe ani suit, miya bwskango paimani kisa fitting wngya, hingke fitting khairwna hinwi nai. Tabuk chwng ongkhorlaijak. Hingke video no chwrai kwrwi nai, nai tongdi. Watwi phaima bagwi sida aram nangya. Hingke manwi paina nage chwng tabuk phai sobaikha Type bwskango, hingke chwng tabuk oro hablaikha, ang bo ekbar phano habya kwdo, aboni bagwi kisa nervous wngjak. Hingke ang habmani jaga to oino jaga se, tei kaisa Davis restaurant aro mangsa habjago, hingke tini hingke oro first. Hingke nai naidi pura naithok khlainai decoration khaijak, hingke tai pura tam sanai borok bo kwrwi, pura chwng chwngno tini first wngkha na hinwi nai chongo. Kisa mane phung kahai bo bwla aswk bo sal wngya kho hingka khe. Hingke tabuk iko nai tongo bo chanai tamo order khainai. Hingke iko obo twi riphaio, oboni kunu rang nangya. Hingke tabuk iko chwng nai paikha, chwng tamo order khainai omo bo chongwi paikha, hingke tabuk order khailainai. Hingke video no choya karwi nai nai tongdi. Ang hingke to lachima hai se wng thangkha do. Oroni obo super ja aswkmani obo aswk kha hingke aswk khe bisingo habwi thangkha, ang bachai se manliya. Belai norom bwla thini bagwi nai bisingo habwi thango ta. Hingke iko tabuk chini plate o phai sok paikha. Hingke tei kisa tongkhe chwng je order khaimani omo bo phai sok paiyano. Hingke tamo tamo order khai norokno sai khna rwchwani do. Butter naan bai butter chicken chwng order khaimani iko naidi phai sok paikha, omo khe chana se suru khai rikha. Ekdom bo nice tongmaliya. Hingke ang kisa tabuk khe chanani start khaikha. Bahai aswk motom motom tam sanai nukmani bai no soi tongmaliya chana muchungmani. Hingke tabuk chai nai ang bo bathai ang waisa phano chaya kho do obo ta ang chakhai to tam cha norok bo saimano ang sudu dum biryani amtwi mama thokjago ta hingke tini hingke obo try khe naikha. Hingke chainamni kaham no chao thokjak ka iko chai paikha tabuk hingke, hingke tabuk hingke chwng bill khlainai, chwng jeta manwi painani hinwi phailaimani ah jaga chwng thanglaisinai. Hingke borokni yak surimani design hade bwswk alada, mane ang uansugwi maya ata hai bo kunu wngnai hinwi. Chabaikha, yak rok subaikha, joto khaibaikha, tabuk hingka hingke bill khainani jora phaikha, obo hingka hingke review rijaknai, oro scan khaikha hingke borokni abo tam tam review rijaknai, abo joto sok paio, hingke aro review ridi hinwi chwng ri phaio ta. Hingke bill rok habainai, review rok ribainai, tabuk chwng baire ongkhor phaikha, tabuk chwng thangsinai manwi painani bagwi. Puilano phaikha chwng Sukuntala road o, oro ani suit fitting khairinani bagwi nai ta, hingke omo paikha hingke suit aro kabui phaiwi chwng tabuk V-Mart o phai sok paikha oro nokni manwi nalainani bagwi ta, hingke tam tamo manwi nanai nai tongdi. Hingke iko thok nanai, nogo thok kwrwi kha, hingke tini kisa nogo borok phainai hingke mui rok songna nangnai thani bagwi nai chwng thok nana hinwi prothomo chongkha ta, hingke iko thok nasinai, chwng hingke amtwi hai mamung no thok use khaijago, aswk oino rok chajakya, obo hingke kisa mane din kolok thango hinwi nai ta. Obo najago. Hingke oroni paikha hingke tabuk chwng tai juice nakha iko obo. Mane kaisa paikhe kaisa free. Hingke nogo borok phaikha hingke mane manwi charkha hingke omo khaniwano hinwi chongwi nalaikha ta. Hingke oroni paikhe phaikha misti nalainani. Oro chwng misti nakha dui jat, omo paikha hingke cake bo nalainani phaikha, oro nalaisinai cake bo. Aswk kotor pailiya iko chikon no paisinai. So guys, hingke nogo sok paikha, hingke chwng tam tam tukha norokno phunukgano. Iko omo khe cake haino readymade no pai twi phaikha, aswk kunu wngkoliya, chikon sa ulo phunukgano obo. Hingke obo hingke misti rok, hingke omo khe iko obo duita twi phaikha, mane tini nogo borok phaikha hingke khaninai hinwi nai ta. Hingke tai nogo thok kwrwi hinwi nai, nokni bagwi thok twi haikha. Hingke oro paikha hingke ang half pant kaisa nakha. Eko hai nogo tongwi kan rok half pant kaisa nakha. Hingke obo kobong cover. Obo hingke ani suit. Loose wngmani obo fitting khainai twi hai kha. Hingke tabuk apatot aswkno ko. Hingke video. Hingke guys, video no choya karwi nai tongdi. Tai horo chwng cake cutting khaimani rok, hingke tai tamo tamo jotono phunukgana ang. So guys, hingke asol kok kotor hingke tabuk se, hingke horni 8:30 tei kahai baji tongo do, hingke chwng ko John bai ongkhorlai phaikha manwi kaisa paina nango hinwi ne, kintu tamo paina nang saliya, hingke ang norokno sari song kaisa secret kok do, ani o logini borokno mane birthday boy no ang tini kaisa gift rinani hinwi chongkha ta, hingke chwng tabuk phai sok pailaikha Swarno Komol o, hingke phaikhe nai ko bai swngkha tam nani hinwi nai, hingke yestem nailaikha iko, hingke video ma khaiya do, hingke borok phaikhe no sairikha video ma khaiya hinwi, hingke kisa tiya khaimani obo norokno phunukha, hingke ang naidi nabo nakha iko, jeta naitukmani hai same to same to maliya, but omte hai iko nai naidi, na naithokha sabai di do dol rok, mane ani logini borokno ang kisa phano sajakya, mane kuno idea kwrwi bini, bo ano phungni theke samani, tamo ano kunu riya da, kunu riya da, hai mamang bo sai tongo, hingke ang bo sakha rang kwrwi tamo rinani haino cake simi ralaino ta hinwi nai sai phaikha, hingke ko bill rok agorok joto nabai nai chwng tabuk nogo sok paikha, hingke tabuk chwng tai ani dol masa nasing tongo do, hingke finally bobo phai sok paikha, hingke tabuk chwng cake ralai sinai. Hingke video no choya karwi nai tongdi, bini reaction naidi, ang bono abo riphuru mane yastem riphuru bo bahai wng tamo wng nai tongdo, ang tak phano bono kunu saigo kintu bo chwngno swngkha, boro thang tamo na hinwi swngo do bo, hingke ang sai tonwi rikha, dukan si bondo bile chwng jeta manwi naina thangmani hinwi sai tonwi rikha, hingke bo ano sanmani hingke guitar se sano do, mane agi rogo bo ano guitar sanjak ta, hingke guitar naile tang khaina bo, bo tamna swrwngya, kunu swrwngya bo, hingke guitar nai tang khainani ba hinwi ne nangmani kam no mane nasiwano hinwi chongwi ne abo nakha ta, hingke bono tang mambo liya hinwi no sai tonwi rikha, hingke bobo bisas no chai tongkha, hingke yango iko joto borok phaibaikha, borok chwng jeta chini dol rok maknwi makthamno chwng ringo do, hingke parani manwi chwngno ringjak. Borok watwi ni bagwi no phaimaliya para tini pura watwi aswk watwi hino sai lab kwrwi, athini bagwi borok phaimaliya ta, hingke bwkhao kisa dukhu bo wngjak, mane ang aswk borokno asai tongmani borok phaimaliya hingke ba tei tang khaisina ba do akon phaimaya khe phaimaya tei tamo khainai, hingke chwng chim phano chikonsa kaisa birthday party khailai siwano hinwi ne khailaikha ta, hingke tabuk iko candle rok songwi tongo. Omo paikha hingke cake cutting wng sinai hima kok ta. Twi bo thwiya ko bo. Bo bura bai thangan dini. Kaisa mung nai, mung nai. Nono trust khaima nukha, trust issue bai. Ayo, David, bor thang ke. Nwng bai sajana khe, bathroom ni soi na kha. Ora, ora, ora. Mai ke khaya le sini. Ora, ora. Lawan, start. Oi, thare mukhang phun de. Asia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear Sagar. Happy birthday to you. Mokola. Thwikha. তোমার এক সেকেন্ড খাই না, এক সেকেন্ড খাই না। আদিয়ে তোমার, তোমার। Mokol sari naya na? Oh, sorry, sorry. Mokha, mokha. Tei sariya. Tes khunju khnaliya. Birthday boy khunju nakhang thangkha. Bare, nen cake raksi de. Do tai sa, tai sa, do sari. Sari. E bono sariya ba khana. Bini bwkha se maya maya ta. Dada. Iman manda. Thwina swkang sani mo. Cha di he bono khe. Tam second big lam sa khang khe. Ale, papa de. Bo tai samne sana bai tiyar wng tongo. Gift manti man phoyang nahal kisa. Boti man nang sa nang t-shirt manai. Nong kele masa khaiso. Kisa. Ang gorib se rang rok kiri kiri uri maya. Nen bagwi ang kunu tori maya, kintu ang tarok sima chikon tete gi. Rangsa. Omo khajing ang rabo, omo rangsa. Rangsa, rangsa, omo. That's why I did it. Thik ase?